أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد Hamdi keram na uzvišenje gospodara Allaha azza wa jalla koja stvori amin, uputi amin, bare blagodati amin amin. Salavatim selam bi çavacıkom armangu peygamberi o Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Lesli familje ehli bejti, lesram Allah, kula sinima lijeta kvali vajtanu ashabijem, somom šakla katrodinetbe, ko po životi tanetki praksa u Kur'anu, suneti, džiko i umru kıyameti, Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Obavestina min Allah azza wa jalla, znači ki suratul Yusuf, vakerin doj, nahnu naqusu alejke ahsana al-qasas. A men tu će najšuže događaja ili priče prenosina ili pavačera. To jest sakla priče slučera ova filenda, tane najšuže događaja sebepea kaj tane čačutne na njegova ne, na izmislime. Sad su desingiola, naprimer, šav gdje koga dikena razna nesave filmije ili pa čitine nesave knjige, a do borbu emotivna ili strašna, kao kujba, rojba kuele. No, međutim, ako lajtanje događaja kolača či pase desingepe. Emo lajtanja kad ta mengesa pouka, poruka, te laj i breti tarodoma, doli se bešela istorija, te ulam šta znači lem pouka tarolangu ne navodija. Dobro, amen pominjam, kada Ibrahime kerjam, pominjam znači Jakube alaihi salam. Ema kerjam ka Jakube se Allah azza wa jalla deva dešu duje vladija. Maškar odla dešu duje vladija, u Jakub je ovela lejek buču žomak sami, evladi, koja piravja nav Jusufi. A Jusufi, koja kasnije ovela Allah star bićal dosar pejgamberi. Pa u Jusufi ovele rođeno prav, potikne devlesta, o Benjamine. To jest, ola dujne palata isti dajem taro, isto dan. Dok okola vera deš palola i netari aver daj, a batav isto dan. Najne rođena pala, znači Jusufe alaihi salam. Po Jusufe alaihi salam oftano čavotaro Jakubi. A o Jakubi tamo čavotaro Ishak. A o Ishak tamo čavotaro Ibrahim alaihi salam. Pa bi ako te znači o Jusufi štarto generacija ovela Ibrahime se sad para unuko. So se o Ishak tamo čavo Ibrahime soro, a o Jakub tamo onda unuko Ibrahime soro, a o Jusufi bi avele se para unuko. Štarto generacija ovela para unuko Ibrahime se. Pa vakerjam kak ja najšuži familija. So su Allah azza wa jalla odlikunjali, generacija pa u generacija bić odja znači pejgamberija. Pa dok ovela tikno znači u Jusufi alihi salam ko sojba dikele eksuno, pa uštela ema vela ko pirodado Jakubi, ema kerle se znači pirosuno, pa kava kerle se agjar. If kale Jusufu li abihi, kada znači u Jusufi pireda deseva kergja, إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Ma ovo miromodad mediklunko su nogma sarmaje dešujek zvezde, dešujek čerenja, a hemo kam, a heme mesečina pneva, mange sad pokloni saline, to jest sad sežda mange kerja. Jer bešela znači ki sura Jusuf. Znači, Allah azza wa jalla odlikujne Jusufe, pa da je počast so delle celovih sura na Kur'ani ne sura na tepiravi. Pa ki suratul Jusuf, ko štartu ajeti azza wa jalla, prenosinja menge, so Jusufi ko su nodi kajem so pireza dese pakerja. Dok o Jakubi alaihi salam, sine isto pejgamberi, džangla kaja kalea, nešto bitno hem baro spremini pe znači Jusufe se. Pa je rangjao o Jakubi lesoro dad, hem leseva kergja gehad. Kale ja bunej, o mirom očavo, kergja Jakubi lese. لا تقصص رؤياك على إخفتك فيكيدوا لك كيدا.
Ma o miromăceau, atot irosuno, maua kertire pralinge, te ne bio ne sau ishteta lipa ne sau zarari tu ke te keren. Inne shaytana lil insani aduwwun mubin. Ceea ce pasul shejtanii tano pravdo dushmani e manushese, to jest e insanese. Znači, deli nasihato Jakubi, a kada su nas otudikla, mala kertire pralinge, pa olato lentu ke smisla ljubomorna, pa te kerentu ke ne sa ozarali. Ceea ce pasul shejtanii a prišela ti kad čvelinge di su oni godi, su kasnije mu dovolel. O Yusuf ila te bajrol hari po hari, alesere hala već počminena alese zavidna toven. So dežđene. Znači, osim odeš ujekto, koja se ne u Benjamini, ne su rođeno prav potikno, a ovdano odeš u dojito Jusufi. Znači, deš phala, su na nele se rođena phala nego tari, samo ta rodata, tari dajna, ola već ne nalese ljubomorna te oven. To su jedna ljubomorna, sebepi kao Jakubi a.s. pobari gajna em pažnja posvetini e Jusufese, em pobaro mangi pa si kavi prema loleste nego akalenge. A sarte na ovele pobaro mangi pa ke da o Jusufi a.s. hinere je ke avere debi, hinere je ke avere ponašaj. Znači ne treti aver za razlika ta loleste phala koja hinere znači bud bilanču e debi ponašiba. Pa kala deš phala taro Jusufi a.s. ke dena pehem kerena kana zamka mangena te čivene Jusufese. Pa olava kerge. O Jusufi hem nesoro pravo Benjamini, on duitane pomangle ko amaro dad amenda. Amen puna celo je kupa, je grupa sija. On samo duj žene su panalo. Pa vakera amaro dad čači pase i tamo ki zabuda pres kodara reti. Dikem, subhama, čave evladija sarva kerena pireda desi, kaj tamo ki zabuda, a pogotovo je kepe i lamberece, tamo bi čalotano Allah azza wa jalla. Pa lengi li zavist, lengi ljubomora, heme mržnja, lema te bajrođi koje sa kimera, kaj va kerge mudarene Jusufe, ili pa ole kone sa votan muken, pa tega ni tumarodat, tu menge kaj ranel. To jest că ca nașaleni Jusufeta rocer, dikem tu maroda sa kerini pe prima tu mendem ca posvetini tu menge pažnja, hem ca mangel tu menisu sa su mangela Jusufe. A Palo dova, puna demek šukar manuša kaove. Znači Palo su ka keran kova gjunahi, tega ni demek kojem fino manuša. Znači u šeitani normal čuva vespe se manuše sa nikodi. Znači keren tu men prvo gjunahi, keren prvo harami, a Pavlova, ca peret pišmani, demek kao ven šukar insanja, šukar manuša. A zarem eteu bajmo pokajanje, prihvatini pe koje ke sa ponači. Znači u manuš mangela prvo gjunahi te kerel, am ana bilo sau ne te mudari pere phale, a Pavla demek te prvo pišmani šukar insani to. Zarem ša eteu ba koje sa ponači kaburi ko Allah eteu. Pa kana tarula de žene mešini pe jek lendar, jek taru phala, a ovi ne ujedno je najrazumno sarijen. Iako zovizo sare čije keste zločin, ker je premalo nepravda, premalo piro pravo Jusufi. Ama je kolendar i ne hari deme po razumno, ema ker gar jara Allah, lafija prenosinja meni znači u Allah azza wa jalla anu Kur'ani. Ema mamu daren Jusufe, nego hajde prema ako već nešto mangena tekele, frden tu menole ko nesa u bunari tele. Pa ka alele drumaldan nesa vi karavana, to jest manuša su kana kem, ako već nešto ki godi si tu men tekele. Znači ako mangena nešto je usufea tekele, mamu darene, nego lenem frden le prema ko da je bunari. A kana kem nesa vi karavana ili grupa koja ole uspu drumaldan ka kedelen, prema ka ta le dur ka i gari. Pa koji ke sa po načini, znači kao ovo durta u pirodrak, pa tu naroda demeke je ni petega ni palo tu mende. Pa onda kava deš phala složinena preko akava predlog. Tenene Jusufe, hem te frdene značalo bunari. Pa Palo sola dogovori, sajle te frdene ko bunari, a vena ko pirodada kana koje Jakubi. Hem anglileste šukare ponašinena pe Jusufe. Demeka asana lea, kerena lea. Demek mazinena ne znači upravo šerom.
A o Jakube ali selam kakva je situacija čudim jape. To se džanelen całej Italii. S-o desin jape, s-o hantaroi dom znači ophala promin jape. Pa iranena kana o čave, o tež čave, pirela rezem na omiro modad, amen mangal puma temuke Yusufe amen car te avel, ne bililea te kelamenge. Puma svakoj devetan u tuja kere, puma nigde na iklola, mukle puma hari ti klol pire pralen car. Ama kvala, lengere lafe Allah azza wa jal prenosi znači ki sura Yusuf ko dešuje to ajeti. Ova marodad, ne liva kere nalese, so se sumnjenea pa mare osjećanja, demek premalo Yusufi. Amen ceea pase mangaia sau nu șucari pa. To je demek mangaia se șucari pa, hem amen de se nam iskrena amala. Dik până acuzom amen ole mangaia. Alengere lafia u stvari, sine samo komui. Dobro, ko kalbi nešto javero settinge, to jest mržnja i ljubomora. Ema dobor butu dia mržnja i ljubomora ne premalo piro pravka mangena, znači lefte udaren. Pa va kereno la pirela dese bičal tu ali amen cartaj sate avel, te keleu peske prema amen sigurno le kapazinare. Care hikmetea vilegi ko Jakubi. A Yusufi omo čoro mangate džavolenca te kilo peske. Se ola omna džanel so on ole se spremingem kaj on ole mrzinem. Pa Irina kano Jakubi nege vakir mangi kao olča či pase žao, ole ti garen, a puna hem darava da ole oruma te hal. Hem puna dara ole oruma te hal ke da tumenu praleste naka pazinen. Pa ola kana Iranina. O puna moda. Pa mencija manuša perde snaga. A celo je grupa si jam da. Magel puna nam buđene. Pa ako puna avelo ruh prema loleste, Henela amen demek leka braninale. Pa tega no Jakube alaihi salam dela izuni o Yusufi lenca taj sa ti klola vrial hem deme konte kelen peske. A o Yusufi alaihi salam ke šua kao Jakube odad nesoro mukla dia izuni butra do injape kaj taj sa kaj klol pire pralenca hem lenca ka kilo peske. Pa taj sa ti vi klolo Yusufi alaihi salam pire pralenca anguno dromikljoma, lenca, pa ola znači palo so Duljona taro piro kjerne se nađi kojeg bunari. Pa ola lene da stangene savore, hem phiravena le džiko bunari, pa angene džiki ivica. A ov celo vreme moćoro mislim kao ono olea čelena peske. No lajta ne ozbiljno. Pa palo so Yusufi vikjela kao lajta ne ozbiljna, hem angena le ko bunari te fordem, a stari pe znači ki ivica je bunare, siri? Hem kubjale dar mate perel, pa pučela pire praljena kamen. So kerena mangeldova. Hem ikinen znači anavija je ke po je ke. So kerenova, zarema kerena mengemanca. A Allah sana je kerena, a kanaka džane tiro tanko tiro dar. No kvajtamo tu ke palno tiro zajedničko životo, so ime tut amare dadea. Ka koristini tu kera kanao mangi pa amare dadesu. Demek ka spasinel tu le kanao doa so amaro da tut but mangela. Demek na ne spasi. Amen tut ko bunari ka frda. Hema gel voda. On frdena e Yusufe alaihi salam frdenle ko bunari koji tamo tamno meni. A ovo le celo vreme znači vikine kištini, a ola uprea sana peske mlafima šta peske kerena, hem ola Duljona oleo te mukena. Pa čovjek tikno maksani ko bunari, kidar hemrojba, ani tamina andre ko bunari. Pa tega na Allah azza wa jalla objavine puna, amen ne se objavinjam, to este Yusufese, tuta vakava, a kada su desinipe, tarolengoro postupak puna ka veldi veke da tu olen kao obavestine, a on tut naka penđarine. Znači Allah azza wa jalla dingale do znanja, kaj ka veldi ve ovka obavestine naka nestar, ama on unesere upralale naka penđarine. Pa jare na kelan doni rat, na kelan doni duito, trito, štarto, panšto, rat pa je rat na kel ko Yusufija čola koliko znači ko bunari. Ama jaro Allah azza wa jalla
odgojinja Iusufe alayhi salam. Se ole birinja te ovel so peygamberi. Anakare se jiki derece, jiko stepen je peygamberen goro, sa jiko te nanakea so akala etape. Ki dunja, uprave dunja, najbut ko si ne iskušime, sino pejgamberja alaihimus salam, pejgamberja si ne najbut iskušime. Pa kana o Iusufi veșeau acord coriznaci, anu bunari, te la leste sipani, le eboc le la vișete mucini, dar mudarle a erat sau si butamina, anileste izazvinie osjećaj tarisamoća, kaj tamo korkori. Podivea gare na kle, kada je gdje u Iusufi alaihi salam upravo bunari šunela glasija. A oprala, kada više kja buti kerge, kada ole po bunari fardinje, ola smislinje kana ne vi zamkange. Anglagi ole ko bunari te farden, hulavgele i kalgele stare košulale siri, čije je ke hajvane, hemakle košula, znači raterata od ova kurbani sočinje. Pa gare demek gele ko pirodat, kova jedva džikergja le soročavo o Iusufi kerete avel. Pa kada ova ale ko Jakubi, ale demek rovindoj, le te gluminen kaj rovena im si kirine napne. Prvo su pučene o Jakubi, kaj tamo tumaro pralo Iusufi, kaj tamo. O se tinga više kaj nešto opasno de singape. Ama Allah demek ki kalena le sakano e košula ta Iusufi alaihi salam. A svako je koledar demek isto i ne maklora tea. Sarte pene demek ola borinkepe ruvea kova napadinja Iusufe. Pa Allah unge, ama asfalim gere ho amnesine. Pa prenosina ko Allah azawajele ki suretu Iusuf, dešu šopta ajetila kenedoj. Ta jakšame kada vile ko piroda drovindoj va kerge. O moda tula amen gelam te takmiçinamen ama Iusufe açavyam le ko amare şeya demek te pazinen. Pa bilo oruh hemole halale. Bakın Allah nastavinen. A tu na kavermine amen. Hem ako amen o çaçipa demek vakiraya. Allah unapređaj kao Jakube alaihissalam ne na kavermine. To sunt taro vremine ne sa koje debi. Hem nam ukle znači ko Jakubi povereni. Unde su Jakubi Bogu tirani pe prema Iusufi koja ine tamo tipnikva iskreno, čedno, fino. Hem lesor ahlako but razliku inga pe taro kolengolo. Pa osetini o Jakubi kao ti se ne savi zamka. Džajaov kaj Iusufe nalena ne hajrese. Džaja kao on nalena ne samo garde me kopte kilop peste olenca. I ne le obzori zotari početka dar, nego diklaka je mu Iusufi sile volja lenca tiklovneni. Pa čak vakergani ne demek. Kao man je žao, ako leka i garen. Ahem darao ale oru matehali. Znači, anglao panovan istinjane. Ama dikena kana, subhanallah, kala oprala savi zamka kere. Ola iskoristinen. Isto razlog kolestar o Jakubi darandilo. Neliki početka vakerja, ko man je žao leti gargen, a isto ger me darava ole oruv matehali. Pa ola ke davena akšame i kalena demek isto dva razlog, kolestar o Jakubi upravo darandilo. Dobro, pa da napučelo o Jakubi kajtani lesili košule. Ola sasmislije, saplaniri, a ba i buti bisterge. Bisterge ke buti od ova uzalo so makle lesili košula ratea, bisterge lesili košula te paraven. Nego i kojeg deo, kojeg kotor sine. A so najgore oruv na hava. Ove manuše rastrgnile. Tamam, rastrgnile. Kada Jakubi znači nestalo dela, lenda dela zapravo je košula. Košula ta maksumi, ka soruv hala, a je košula paravdinane. Sasvim moguće od ova. Pa, ako je dovoljno razloga Jakubi te uverini peka ola kerge zamka. Pa i ranile njema kerge, ko tumare duše, henela i klilo šerilo šnipa.
Ama penala sabrun cemil, au sabrita un șucar, șujo. Deci că erau sabări, e direct la cheitel COVID ne. Padu că Iusufi cu bunari, o Allah azza wa jalla bichali ek caravana no koja ine neko bordeve, neko pastirija, manušakula, pazinena sinodova. A penala pe kaj hari falingea, o Iusufia no doa bunari, e dunja te nakel, to este mereu. Te taslov su se opane, o bunari ne de panite onda. A ovke tvrdire pelo cu extena, ne direktno cu pani. Pa ako naštijate mereu taru tasloidba, e pa njesu šajate mereu tari bok. Neko bordivesaje mrakeana klea ovo te korkorisine. Ili pa šajale se razno nešto te desingio. Talo ne savi divljo zver, pa le te napadi. Znači, hari falingeao Iusufa a.s. kod dva bunari te mereu. Pa kaja karavana upral su avil, na kha znači othar, a čljuzalo bunari, bičalje je kepalo panite džavu. Che da lua cava cu bunari mu che le cofa. Te vas de le cofa o se tinga teretia la maringa. Te vas de le cofa di chela o Iusufi umlasal znači kilate he muštia upre. Pa o pastiri che da odova di kha vikinga. Čak Allah azza wa jalla kao prenosili suretu Yusuf dešenjato ajeti ko te ova kergagahari. Kiedy kalje kofa kuma ake jektik noje vladi maksimi. Pa olawale sarek roba za trgovina gravnje, to je sljedeće pe. A o Jakubi a.s. kerero velem tu gojin kopiro ker, palo piro vladi, to si normalno. Dok u Yusuf a.s. biknela pe kojektaro karavana. Pa nastavljeno dija karavana soljela je Iusufe a.s. nastavili pirodrumo premalo Egipat. Olađana tari Palestina za Egipat. Pa u Iusufe a.s. vola durijardo pa na pobuter nego li sosine. Eme Iusufe a nema li ko Egipat kaj nigde avel nego li ko pazarija angel. Kod ova vremi ne znači pazarija kaj je biknena pe hem omanušasar robija. Pa nema Iusufe a.s. ano Egipat ko pazari hem bikneli. Pa lela je kemle kinel. Ko kinelle ovladari taro Egipat, baš i neko bor dirhemija. Čak ni na cenki sale, znači kozom rodingja do bordinge, bizo cengi pa. Lelale znači ovladari taro Egipat. Pa kana velo ovladari taro Egipat Iusufea, ano piro dvorco. Ema keri peroronjake puma, kerle se obešiva prijatno te oveo. Šajka koristine amenge, a šajda kalale saramaroje vladi, to jest usvojinali. O Iusuf a.s. živini kod dvorcu taro akva vladari, taro kralji, taro Egipat, sar sluga ili pa sar lengoro evladi. A odakle soro o Jakube a.s. ni Palestina, ovela sabrlija, hem pomoć rodela taro Allahi azza wa jalla. So dalje desini pe Iusufea, sav živino Iusufi, so desini pe se kod dva dvorco, save pande iskušenja ale donesel, će Allah ta'ala kadika ko taj suknu ders. Allah molim na to prostini tu putini,